Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Къенин чи эдебиятдин столдал мад са игит чна теклифнава, ам гзаф йисара культурадин идарада кӀвалахиз, ина технический работник яз вичин 35 йис уьмуьр акъудай Бутаева Гуьлуьмагъа вах чаз мугьман хьанва. Вуч, вичиз образованидин жигьетдай институтар, училищеяр кӀелнавачтӀани, адан рикӀ культурада ала, ада гзаф районда жезвай мярекатра, библиотекайра, клубдин идарайра жезвай вири ихьтин чӀехи мярекатра иштиракзава, вичин сесни гьана къалурзава. Чаз мукьва чир хьайивал, Гуьлуьмагъа ваха шииррални вичин азад вахт акъудзава. Адан, лугьудайвал, рикӀиз майданар гуз алахъна. Зун таниш хьайивал, ада гьар жуьре жанрайрикай менфят къачузва, адаз авазва сатира, басня, ихьтин гражданский лирикани авазва. Чна адан яратмишунрихъ галаз къе куьн танишарда. ТӀалабда, гьуьрметлу тамашачияр, екез, лугьудайвал, критика тавун пешекар шаир туш, вичик жедайвал, вичин гьиссер раижиз, вичин гьиссерикай хабар гуз алахънавай кас я. Квез хашкалди, Гуьлуьмагъа вах, чун шад я куьн чаз мугьман хьунал. Сифте нубатда чаз куь шиир кӀелна кӀанзава, куь амай ихтилат чна гьадалай гатӀунда. И шиир. Гьуьрметлу чи райондин ватанэгьлияр, чна исятда за шаир я лагьана, за са шумуд йис туш кхьиз ам ийиз. За гила жувавай жедайвал, жуваз алакьдайвал кхьиз алахънава. Гьар пакамаз фидайла вун муькъвелай, кьезил шагьвар алатна физ хъуькъвелай. Шумуд хиял физ жеда ви рикӀевай, гьикьван ийир аквада гьар пакамаз. Тамашналди тух жедач вун чуьллериз, михьи ятар авахьна физ гьуьлериз, ашкъи аваз къуват къведа кӀвачериз, гьикьван ийир аквада гьар пакамаз. Шуршурди ван кьилел алаз винелай, гьашаратар къванер акваз кӀаневай, шад манийрин гафар къведа рикӀевай, гьикьван иер аквада гьар пакамаз. КӀвалахал къведайла, экуьнахъ мекъвелай къведайла, им рикӀел акъвазна кхьейди за, и михьи ядни авай арада, ам хьана, акурла и дуьньядин абур, тӀебиатдин рикӀел къвез ихьтин абур. ТӀебиатдал, гуьлуьшан йикъал ашукь инсандин гьиссер аквазва ина шиирда. Куь шииратдиз гьикӀ атайди, чаз куь уьмуьрдикай лагьана кӀанзава, куьн гьина хьана, гьина чӀехи хьана? Зун Татархант хуьре хьана, гьана яшамиш хьана. Школа за ругуд лагьай класс кӀелна. Гьанани ада концертар абур ахъайдай тир, школада авайбур туькӀуьриз. Гьанрани ам ийиз хьана за, иштирак ийиз хьана. Гьа чӀавузни заз гьашкъивай тир манияр лугьуз, абур ийиз. Ахпа зун эвленмишна ЦӀийи хуьруьз гъана, гила са 50 йис ЦӀийи хуьре аваз. ГьакӀ хьайила жувавай кӀандайвал ам ийиз хьанач ман, рикӀиз кӀандайвал хьанач. Гила жув яш хьана, жуваз ам хьайила, рикӀел къвез вири абур мецел. Гьа яваш-яваш жуваз рикӀел акъвазайбур гьанра кхьиз, гьанра са жуьре. Чаз аквазва квез са кьадар кхьенвай шиир авазва, зи рикӀел къвезва Сулейман музейдиз цӀай ягъайла кхьенвай, вирибуру хьиз куьнени кхьейди, а вадеди са кьве куплет зи рикӀел алама. Ахпа Эминаз кхьенвай шиир авазва квез, ихьтин Рачаб, кваз Рачабаз, гьабур чи руьгьдин бинеяр арадал гъизвай чи миллетдин дестегар я. Гьабуруз кхьенвай чӀалар рикӀел хкин. Сулейманан музейдиз. Дуьньядиз михьиз ван чкӀана, вуч туькӀвена музей кана, амукьрай вун кьве гъил хана, лянет хьурай ваз алчах кас. Ван хьайибур тежез чӀалахъ, я таб тийижиз, я гьахъ, тийиз вичи са дуьз кӀвалах, лянет хьурай ваз, алчах кас. Леке гъана чи райондал, ийидач ваз и кар гьалал, чӀур жеда эхирни ви кӀвал, лянет хьурай ваз, алчах кас. ЧӀугваз зегьмет, тийиз кӀвалах, квез кӀанда ваз чарадан гьахъ, элкъуьрай чин чӀуру патахъ, лянет хьурай ваз, алчах кас. Музейдикай ваз авайни зиян, язух атаначни ви кӀвал хизан, гьинва гила ви ширин чан, лянет хьурай ваз, алчах кас. Ваз ви диде вахт тийижиз, къекъведай дуьз рехъ тийижиз, амукьрай вун чабалмишиз, лянет хьурай ваз, алчах кас. Гьар уьлкведа чи аялриз кӀанзава шад рахаз, хъуьрез, вуч тӀвар алаз ава къекъвез, лянет хьурай ваз, алчах кас. Фагьумна ахъай дуьньядиз вил, сагъ чан аваз ганвай кьве гъил, вучиз туна халкьар сефил, лянет хьурай ваз, алчах кас. Аферин. Адал вирида лянет гъизвайди хьиз куьне куь гафарни лагьана. Квез чи ихтилат хьайивал вилик Эминан чӀалар чида, Эминал рикӀ ала куьн. Гьадазни кхьенвай шей ава квез, тушни? Етим Эминаз. Дагъдин кӀане ялцугъ хуьруьн, къастар амай рикӀе вичин, кӀандай адаз рахун, хъуьруьн, ялцугъ Эмин, ялцугъ Эмин. Вун хьана пуд хуьре къази, пис крарал тежез рази, атайла патав жегьил кьуьзуь, гъавурда тур Етим Эмин. Вуна авур гьар са веси хуьзва чна вири элди, рикӀелай алатдач эбедди, сагъ яз кӀандай Етим Эмин. КӀвач эцигай гьар са кьадам, кьил агъузна ийида икрам, амачтӀани вун чи патав, гуда салам, Етим Эмин. Са кас хьанач гудаз ваз яб, эхдай кьван чан хьана кабаб, чӀугуна на гъамни азаб, са югъ такур Етим Эмин. Аллагьдикай хьанач куьмек, эхи ийиз хьана гьелек, рикӀиз кӀандай ийиз куьмек гьар са касдиз Етим Эмин. Хьайи тӀимил уьмуьр вичин, дуьньяда тӀвар амукьна вин, ваз рагьмет гъиз рикӀел алачин, ваз женнет гуй Етим Эмин. Гьара, Галимагъа вах. Ам жеда. Кваз Рачабкай кхьенва ина са шиир авазва, гьам гьикӀ чидай ваз? Ваз чидай кас тирни, акурди? Гьам гьа чун жегьил вахтара чи хуьрериз мехъерал къвезвай тир. Гьихьтин тир ам? Шад йисар тир, гьамиша шадвилин, атӀа муьгьуьббатдикай, абурукайни манияр ягъиз ам ийизвай тир. Музыкадал ядани за? Аваз хьайитӀа, жезватӀа, аваздал ягъиз хьайитӀа. Валлагь, за квез ийидач таб, чуьлда ягъиз луьле-кабаб, чӀагъандихъни акариз яб, манидар тир кваз Рачаб. ХупӀ хъсан тир кьакьан дагълар, мани ягъиз шадриз халкьар, йиферизни тийиз ахвар, шад кас тир кваз Рачаб. Рахадайла ширин я мез, мехъерални жедай ам къвез, вегьен вичин чӀагъан къуьнез, рекье жедай кваз Рачаб. Аферин, куьтягьна. Хъсан, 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 амма адетдин ихьтин чи лезги милли къайдаяр, гьадан къайда хьайила яни, музыка я гьам. Гьадан къайда. Чаз заз аквазва Сажидин муаллимдини куьне са кьуд цӀар туькӀуьрнава. Сажидин муаллимни аламатдин кас я, вичин 85 йис хьана, исятдани жергеда авай чахъ галаз сад хьиз кӀвалахзавай кас я, заз чиз, куьнни гьадан алакьунрал къару я. Сажидиназ кхьенвай шиир. Гьар са чӀал са тӀалдиз дарман, бегьерлуди я ви за харман, дугъриданни вав гва фарман, райондин шаир Сажидин. Гъиле авай чарни къелем, Мярекатрал рахаз уьтквем, вилик-вилик физвай мягькем райондин шаир Сажидин. Сулейманан илгьам чуьнгуьр, кьуна ийиз чӀалар туькӀуьр, гъиле авай лампа куькӀуьр райондин шаир Сажидин. Эй инсанар, шаксуз ибур, чи Куьредал гъун я абур, гьар са шаир тир такабур райондин шаир Сажидин. Сагърай, сагърай, чухсагъул. Квез инал зи вилик квазва ихьтин сатира лугьудани адаз, баснийрин къайдада кхьенвай кьве шиир за хкяна заз, иер акурбур. Ибур гьикӀ фикирдиз атайди я, куь и кӀвалахдиз рехъ ганва и шиирар туькӀуьриз? За ваз шекӀ лугьун, гьанал мультфильмаяр аялриз акур, гьахьтинбур рикӀел акъатайла, гьабур акурла. Гьана инсанривай махар кьазвачни бес? Махар гьахьтинбур ахъайла, Куьреди арада къвезма са шей жуван фикирдиз ам хьана. Жанавурни сикӀ чакъал. Тамун са къуза пата эгъуьннавай магъара, къуншидални сикӀ чакъал гъуьрчез хьана фидайвал. Хуьруьз физ сикӀ демекриз, йикъа верч нез кефериз, хабар хьана са юкъуз иесидин кӀекериз. Ахъайи дуст хьайивал, патав ацукьна чакъал, пис хьанач накь зи гьал, вегьен хьана хиперал. Пудни санал кӀватӀ хьана, са меслятдал атана, гьарда вичиз гъуьрч гъана, са мярекат туькӀуьрна. Жанавурди гъана кал, тӀуьрла хьана лап са гьал, няниз хтун тавурла кал, иесидик акатна къал. Пакад юкъуз мад гъуьрчез, физ кӀан жеда ич кӀирез. Кьуд пата вил экъуьриз, хкведа са арадлай кьве вил акъатна къециз. Не, дуьшуьш кукатна ма, ам хьайила. Чуьллера, инлай виликди ичӀелар ичӀиз, генар гиз, векьер кьаз, аниз чуьллериз фил нуькӀвери, гьар жуьре нуькӀвери ван къвезма. Ахпа са нуькӀре кьифал цурарай са кьаса зи рикӀел акъатна, гьа, гьамани чуьлдай ван къвезвайди гьа нуькӀре, ама ван, гьада абур ма. Гьада гьаразва, ванциз килигна са, ам фикир арадал къведайди хьиз, туькӀуьр хьана завай са чӀал. Лувари къвалар гатаз, вили цава къугъвазвай, акӀ тир ада дуьнья михьиз, вичин гъиле аквазвай. Йикъар физвай йиферни, са фикирни авачиз, башламишна къаярни яваш-яваш агатиз. Гатфар кьиляй нуькӀ кьуьфрез, минет ийиз атана, къунши ахкъудзава катуз, бурж гицелуз атана. ТӀуьна, хъвана тухвай бурж, кефер чӀугваз къекъвена. Садлагьана адан фикирдиз ихьтин са ферд атана. Куьд-куьруьд, куьд-куьруьд, пуд репе къуьл гьахъ ала, мяв-мяв, мяв-мяв, атана хутах кац ала. Гьа икӀ гъвечӀи са нуькӀре кьифрез ихьтин кар кьуна, кац алай хьиз хьана кичӀе, вичин тӀеквен ацукьна. Гьич са касдиз эгера, пис кар ийиз кӀан жемир, жуван зегьмет жувавай нез тежез гъефил жеда. Аферин. Фикир авазва, хъсан, хъсан фикир авазва. Фагьумайла, са кӀус ам жезва ма. Ана насигьат гудайди хьиз ава, ина зи вилик мад квай ихьтин насигьатдин кхьенвай, инсанрихъ элкъвена кхьенвай, ибурни заз чиз кӀелайтӀа пис жедачир. Са карни алакь тийизвай абур я ма, виридалай сад хьиз кӀвалахар алакьдач кьван. Инсан жуьреда ихьтин са инсандиз кхьенвай ам я. КӀелна чирвал, къачу дуллух, садра вун дуьзвилел рахух. Хъсан дустар жен гьакӀ артух, ша дуьз рекьел, эй келлегуьз. Кепекни пул авачиз гъута, кӀвализ хквез целуз хапӀа, гьарагъайла садра папа, вун гьиз фида, эй келлегуьз. Хала чидач я ваз халу, нихъ акалнава ви далу, крар хьайила вири чӀуру, низ эверда, эй келлегуьз. Я паб кӀандач, я ваз аял, куьн чӀур я а ви хиял. Ахпа чӀур жедачни ви кӀвал, ван жезвачни, эй келлегуьз? КӀантӀа йифиз, кӀантӀа юкъуз, рахадайла гъиз ягъиз хуруз, хабарсуз атайтӀа кьамуз, на вуч ийида, эй келлегуьз? Гьана им икӀ. Эй инсанар, кӀватӀиз жемир куьне девлет, дуьнья я чаз 5 къан муьгьлет, сада садаз ая гьуьрмет, ша дуьз рекьел, ай инсанар. Мецел жер Аллагьдин калам, кьамир гъиле чарада гьарам, чира фидай рекьин улам, ша дуьз рекьел, эй инсанар. Дин исламдиз жен чун мукьва, рикӀ михьи жен, гъилни заха, чир жен гьардаз ви дидени буба, ша дуьз рекьел, эй инсанар. Дуьз рекьелай жемир алат, сифте лугьуз чир салават, зикир ая, тийиз галат, ша дуьз рекьел, эй инсанар. Чухсагъул, ча квез ихьтин са шиир мад жагъанзава, и исятда алай девирдин акунар къалурзава, инсанрин арада рафтарвал тахьун, хатурсузвал хьун, ихьтин гъилел михьи тахьун, гьахьтин абуруз кхьенвай са шиир ава, духтурриз кхьенвай. Им, за чиз, кхьинизни вичин делилар ава. Авани? Эхь, делилар, зун аял гваз аниз фейила, хтул гъвечӀиди яз са шумуд йисан вилик. Зи къуншидин руша гьана кӀвалахзавайди больницада. Бес лагьана за, аялрин духтур вуж я, гьи кабинетдиз фена кӀанзава лагьана, бес атана ацукьна лагьана, ракъам къалурна, са дишегьли ацукьна лагьана. Ахпа и чи къуншидин руш хъфена, зун къалурна. Зун къенез фена фейила лагьана, ам зун туш хала лагьана, ам лагьана са зур сятдилай къведа лагьана. Килигдай духтур. Гьа, зун фена ацукь, ацукь коридорда. Ам ида касни авач, иниз физ хквез инсанар, эхир зунни мад ахъайна ракӀар фена. Фейила халам къвезвай туш лагьана. Зун ам хьана, хъел атана, куь дуьз кӀвалахзавай са касни авай туш лагьана. Дерин, бари, жибиндал къачунвай чарарал ацукьна инал кӀвалахиз, за квез чирдай чирда лагьана, ихьтин гафар авуна, абур лагьай чкада зун хъфена. На лугьуди, ибур заз накь ганвайди ана, тарсуна. РикӀел атана и абур. ЧӀалар. КӀелин кван. Ша буюр, ачух ви ракӀар, жув ксудай мес яргъанар. Къачуна гъваш раб дарманар, гила гьахьтин адет хьанва. Аял хьана жеда вун шад, подаркаяр шумудни сад, хутахдайла вишер савад, гуз хутахдай адет хьанва. Ришвет чӀалай хала хатур, эвер лагьана духтур. АкуртӀа ви жибинда акӀур, килигдай адет хьанва. Кьилни ятӀа, рикӀни дар, дарманрихъ амач ихтибар. Гьинал кьун хьун икӀ давамар, чахъ рикӀ кудай кас гьинава. КӀвални мичӀи, гъилни ичӀи, гьал тавурай гьич садални. Исаб тир Аллагьдилай гъейри, чаз килигдай кас гьинава. Сара, сара, Гуьлуьмугъа вах, за чиз, пис шей хьанвач. РикӀ кайила, чӀаларал къвезвайди я. Куьне инал, чна дихьне лагьайвал, гзаф ихьтин мярекатра, концертра иштиракзавайди я. Манияр куьне инал чаз лагьайди хьиз, чаз куьне мад са вуч ятӀани лагьана кӀанзава куь рикӀ алай манийрикай. Къацу багъдин юкьни-юкьвал лагь, бала, севдигим, къизил гуьллер акӀурна тур. Къацу багъдин юкьни-юкьвал лагь, бала, севдигим, къизил гуьллер акӀурна тур. Ваз шукур хьуй я садалай, лагь, бала, севдигим, ихьтин шад къар къалур авур. Ваз шукур хьуй я садалай, лагь, бала, севдигим, ихьтин шад къар къалур авур. Гъиле кьуна ручкани чар, лагь, бала, севдигим, лугьуда квез рикӀин чӀалар. Гъиле кьуна ручкани чар, лагь, бала, севдигим, лугьуда квез рикӀин чӀалар. Яб гузавай азиз дустар, лагь, бала, севдигим, квез и шад къар мубаракрай. Гила са мани мад лагьда за квез, Феризата лугьузва, акуна заз ахварай лугьуда. ЧӀулав вилер хъуьрезвай, дамахдик къекъвезвай, яр паталай хквезвай, акуна заз ахварай. ЧӀулав вилер хъуьрезвай, дамахдик къекъвезвай, яр паталай хквезвай, акуна заз ахварай. Цавариз зун акъатна, рикӀик шадвал акатна, зун зи ярдив агатна, акуна заз ахварай. Цавариз зун акъатна, рикӀик шадвал акатна, зун зи ярдив агатна, акуна заз ахварай. Зи малаик, зи азиз, икьван чими тир рикӀиз, вучни гатун са йифиз, акуна заз ахварай. Зи малаик, зи азиз, икьван чими тир рикӀиз, вучни гатун са йифиз, акуна заз ахварай. Цавариз зун акъатна, рикӀик шадвал акатна, зун зи ярдив агатна, акуна заз ахварай. Цавариз зун акъатна, рикӀик шадвал акатна, зун зи ярдив агатна, акуна заз ахварай. Сагърай, сагърай, чухсагъул, лап хъсан шиирарни хьанва, лап хъсан маниярни лагьанва, квез сесни хъсан авазва, къуй куь илгьам генани вини гьавайриз хкаж хьуй, чаз квехъ сагъвал хьана кӀанзава. Гьуьрметлу тамашачияр, гьуьрметлу районэгьлияр, квез къе таниш хьайиди, квехъ галаз къе таниш хьайиди райондин культурадин идарада кӀвалахзавай технический работник, вичин образование авачтӀани вичиз махсус вичин шииратдал, лезги манидал рикӀ алай Гуьлуьмагъа вах Бутаева. Квез сагъвал хьуй.